Эцу кепара Дала хьоьгара жоп доьхур ду хьан хӀусамненах. Яа, мала елира ахь цунна, амма Ӏилма Ӏамийрий ахь цунна? Дела вовзий хьоьгара барт хоттур болуш бу шуьгахь мел долу ниӀматах. ХӀорачу ниӀматах: бӀаьргах, лергах, куьйгах, когах, рицкъах, доьзалах. Доцца аьлча, ахь мел ирс эцна долу ниӀмат а, хьуна мел хилла долу ниӀмат а, даьккхина долу соьмах Дала барт хоттур бу, муьлххачу некъаца ахь и сом даьккхира, муьлххачу некъа ахь и дахьажийра аьлла. Цундела хӀорамма шена, шен карахь мел долу, ша ирс мел оьцуш долу, ша дезар мел деш долу ниӀмат дарий, дика дарий, цунна дезаш долу. Цуьнах Дала жоп кечдойла эхартдийнахь. Дала хьоьга цуьнах барт хоттур болуш бу, ахь хӀун дира цуьнах аьлла. Могушалла, жималла, Ӏилма, бахам, доьзал, ахь цуьнах хӀун дира, мича хьажийра ахь иза аьлла, хьоьга Дала барт хоттур бу. Дийнахь дукха долу да-нана муха хуьлу, доьзалхо ларвеш, атталлах шен хенна цуьнга ламаз а ца дойтуш, наб яйта, хӀинца жима ву, даккхийр вара иза бохуш. Иза ша дерриге а пайхамаран некъ бац иза. Иза шайтӀан некъ хуьлу тӀаккха. Ахь доьзалхо, иза хьан аманат ду, кепара Дала хьоьгара жоп доьхур ду хьан хӀусамненах. Яа, мала елира ахь цунна, амма Ӏилма Ӏамийрий ахь цунна? Дела вовзийтирий ахь цунна? Динах лаьцна хӀун Ӏамийра ахь? Ламаз нийса дан, марха кхаба, Къуръан деша. И хӀумма Ӏамийрий ахь цунна, хьайн хӀусамнанна? Яа-мама яхьира ахь цунна чу, тӀеюхам ийцира ахь цунна, тховам белира ахь цунна. Шен Дела вовзийтирий ахь цунна аьлла, Дала хьоьга цу хӀусамненах барт хоттур бу. Доьзалах барт хоттур бу. Ша хьуна белла болу доьзалх хӀун дира ахь? Ӏилма Ӏамийрий ахь? Я дӀахийцира ахь уьш, бен доцуш, цара хӀуъа лелийча бала боцуш? Хьайна уьш велла волу Дела, хьайна уьш белла волу Дела вовзийтирий ахь царна? Ӏилма Ӏамадайтирий ахь? Аьлла, царах хьоьга жоп доьхур долуш ду. Цундела ма моттийла, хьайгара жоп доьхур дац, я диц а ма лойла хьуна. ХӀунда аьлча кхана хьо дӀа а хӀоттийна, хьоьга лун долу хаттарш ду уьш. Цу массо а чу хӀуманах, цу массо а чу хьакъах.